Kakti sa pem, kakti hang pem. Amut amut la ngumi akim yokai ani. Etu apni khan dikhi paise, 4th February 2023 te Oting Tiru laga coal mining te oil soap aro sunflower etu khan bika laga sob julai dia ama khan dikhi paise. Business tu har kisim ase hoile bi etu khan tu besi danger ase. Etu karne Oting Tiru laga KNSK mili kena etu sob dukan tu julai dia ama khan dikhi paise. KNSK hisab te besi bhal kam kurise tai khan. Hoile bi etu oil aro etu sunflower bikai thaka khan karne tu besi gusa hobo pare. So sorry, etu khan karne bia napabi apni khan julai dia karne. Etu khan tu order hisab te tai khan kam kura hobo pare. Etu karne apni khan ke etu bi request kuri ase. Continue eneka bhal kam kuribo karne KNSK Oting Tiru Women apni khan ke bi besi appreciate aro khushi pa apni khan ke bi etu janai di ase. Hoi, eneka kam kuribo lage. Bhal kam kuribo lage. Sob manu karne, Konyak karne aro etu sa khan karne ekta challenge ekta dikhi loise, bhal kam kura dikhi loise koina moi KNSK khan ke moi support kura khushi pa laga etu bi janai di ase. Okay, next video ke log pabi. God bless you all.